kuv laus cov luag mus tsis nyob. Kuv hlub tau koj yuav poob ntsej muag. Neeg laus neeg hluas ua ke tsis pib, tsam kuv tau koj tsis kam ib txhis. Tsam txiv rau hli tsaus nto hnub tshiab, kuv lub siab vim kuv laus lawm. Nkauj ntxhais nkauj ntxawm wb lam txwj lwm, peb mam pom kuv kom nej neej zoo. Kom koj mam mloog tau tus ntxim hlub. Los sis. Kuv laus koj luag mus tsis nyob. Kuv hlub tau koj yuav poob ntsej muag. Neeg laus neeg hluas ua ke tsis pib, tsam kuv tau koj tsis kam ib txhis. Tsam txiv rau hli tsaus nto hnub tshiab, peb mam pom kuv kom nej neej zoo. Kom koj mam mloog tau tus ntxim hlub. Los sis na, yog yuav hu txoj kom hav sab no tseem hu tau na. Nej kom hu ntxiv los yus lawm. Zaum no sib koj lawv tes thiab koj xaj peb hauv ntiaj teb kaj ntug. Sib os miv, sib os. Los lawm, los lawm. Los lawm. Ib leej txiv mas. Ces nyob zoo thaum tsaus ntuj na, ces no yog kuv phob kuj los pem hav zoov los thiab. Txawm yuav tsaus ntuj nej kuj xav li cas rau peb thiab na. Twb yog tias tsis, lub teeb peb muab taws tom ntej ntawd tsis tshua pom tseeb na, ces kuj muab kuv lub tooj caw tid yom, lub tooj qub na, caw tid kab teeb tuaj, ces kuj pom peb dub dub no kuj xav xav cas thiab. Kuv tus kwv thiab kuv me thiab kuv phob nkawd peb plaub leeg nyob ua ke na, ho kuv tij laug tseem mus nram qab ncaws nyuam qhuav noj dej tag na, tseem mus nram qab ncaws saud. Ces kuj tso me thaum lawv noj mov na, kuv tsis noj mov tias hmo no kuv yawg xiaj yawm txiv os, nkaus xais nkaus peb muaj cas ne, nkaus puas tab nkaus nom fwm ces peb muab hu txiv los yog no. Yawm yom, hu yawm yom. Peb muab hu yawm xais na, kuv tsis tshua nco qab zoo. Peb muab hu yawm xais. Ces mus noj me ntsis mov ces kuj yuav tsau plab thiab ces thiaj tsis noj mov ces kuj tso me hauv phuab mov rau nej saib na. Ces kuj tso me rau nej saib. Ces no yog ib co zaub tsuag thiab mov, thiab mov me tshiab na, thiab ib co nqaij npuas hau. Tiag tiag mas zaub no mas nws phim hau rau cov nqaij npuas ntawd, tab sis mas kuv phob nyiam noj no ces phob ua rau phob noj xwb. Tiag tiag peb twb tsis tau ua li ntawd, nej kuj yog txim rau cas thiab cas tsis tau pab kuv phob ua zaub mov rau kuv phob noj los nej kuj xav cas thiab na. Twb yog tias kuv ntshai tsam kuv phob, tsam kuv ua tsis tau siab raws kuv phob ces kuv thiaj tsis ua xwb los kuv phob kuj zam txim tau kuv thiab na. Tsaus tsaus ntuj nej kuj xav yog pom lawv noj tes ces tom tom hauv cov zaub xwb na. Txawm xuas tes thiab xuas diav, xuas tes ntau los nej kuj xav cas na. Cov xi sawv daws, nej kuj muaj coob leej, txawm tsis coob los yeej ob peb puas leej ces com kuv lawm thiab. Cov sab ntuj tim ub los yog cov, txawm es kuv tsis noj nej kuj nrog kuv noj thiab, yam li kuv me hais na. Txawm pom kuv dub dub los nej kuj tias ub cas ntawd thiab, nej thiaj muaj siab nrog kuv me noj mov thiab na. Kuv tias yog kuv muaj nyiaj kuv mus yuav ib tug kham tab koob los tab thaum peb noj mov, thaum peb sawv ntxov noj mov los thaum tsaus ntuj noj mov tab sis mas yog li tsis, yog hais tsis txawm peem thiab ces tuav no rau nej saib no kuj txog co no kuj txhob xav cas thiab. Ho kuv sib xav, kuv xav muab yam kuv phob tias ua xyoob no yeej tau yam na, mus saib pab koj no yeej tau yam thiab. Nej tsis xiam nyiaj mus ua, mus yuav, tab sis mas yog tuav no thiaj li tau yoj, nej thiaj tau pom coob coob leej. Tsaus ntuj kawg nkaus na, tsis tshua pom lawv ntsej muag tab sis pom kuv tus kwv nyuag tseeb na, kuv tus kwv tom no. Kuv txog tes yoj no na, kuv tus kwv tom no. Mas ces kuv phob tus tub ntxawg no mas. Yog hauv npias peb khob ces kuj sab thiab na. Ntawm no tsis tshua muaj teeb, tsaus ntuj los es kuj nws tsis ua cas, tsuas pom nej noj noj mov ntawm ko lawv yeej pom nej. Thaum sawv ntxov no ces peb nyias mus nyias tag os, qhia neb na, thaum sawv ntxov ces yog muaj, yog tseem muaj nqaij noj, yog muaj phooj ywg yom ces yeej mus tag tsis pom, tsis muaj twg zov lub tsev no. Tab sis tsis muaj li ces yeej nyob pawg lug lug zov tsev no. Qhia rau nej paub na. Yog tias kuv phob com xiauj yaum phob mus no ces kuv phob kuj mus ib hnub xya yim muaj no kuv phob mam los na, vim tias muaj noj, tsis muaj noj muaj haus tab sis muaj me dej me ntsis cawv haus me ntsis kom tham pem zoo lus ces kuj mus thiab. Ces kuj qhia no ncaj kom nej paub thiab kom nej nkag siab thiab. Ces kuv tij laug kuj los ntawd lawm, nws kuj saib nws puas noj mov na. Kuv tij laug nws hlob kuv na. Ho tus nws hlob kuv no nws kuj mus ua hauj lwm Vias, ho tus tij laug hlob kuv ntawd nws kuj yuav poj niam, ho tus hlob no, tus yuav poj niam tseem yau tus no thiab. Tus yuav poj niam nws tseem yau tus no thiab. Tus no tus hlob tus yuav poj niam thiab. Qhia rau nej paub thiab na. Muaj ntsis tsaug npab na. Kuv xav cov co no kuv xav cov na. Noj mov pom qab. Qab, qab tshaj plaws, qab tshaj plaws, qab tshaj plaws, niag qab, niag qab tshaj plaws na. Tias lus Hmoob Lees ces qab tshaj plaws no na. Nws qab tshaj plaws. Ho lus Hmoob Dawb tias nws qab tshaj plaws. Ces kuj tsom no kuv kuj mus tsom kuv yawm tij laug, kuv tus tij laug hlob na, nws kuj nyob tim nrab los ob tug lub tsev tid, nyob ob tug lub tsev, thaum ob tug xaws tshuab los ob tug xaws khaub ncaws na, ces ob tug kuj nyob tid ces kuj mus tsom nkawd me na, ces kuj nrog kuv mus. Ces muaj ces lub tsev tab laj xaws khaub ncaws no mas, nrog kuv mus. Ok. Hais Hmoob Dawb yeej tshuav meej thiab, hais Hmoob Lees yeej tshuav meej thiab. Los nej kuj xav cov na. Nrog kuv mus na, mam mus tsom rau nej saib thiaj pom na. Tsaus tsaus ntuj saib nej pom kuv tseeb na, los nej kuj txhob xav li cas thiab. Vim tias kuv pheej tas li no vim tias txawm tsaus ntuj los nej kuj txhob xav li cas, vim tias kuv tsis tshua paub taws lub teeb os ntawm lub xov tooj no na. Tsis tshua nkag siab heev, vim tias cas tsis tshua nkag siab tiag tiag na, ces thiaj hais tias kom nej txhob xav li cas na. Ces kuj tuaj txog kiag na ze no xwb. Ok, ces kuj tuaj txog kiag no. Ces no yog kuv tais thiab kuv yawm thiab kuv dab laug lawv lub tsev tom no na. Ces no yog kuv dab laug lawv lub tsev tab laj uas thaum lawv xaws tshuab xaws khaub ncaws na, ces lawv thiaj, kuv tus tij laug hlob thiaj nyob no na. Ces kuj mus tsom lawv nyob lawv lub tsev tab laj no. Ces saib lawv nyob li cas. No ces yog kuv tus tij laug tus me tub na. Nws kuj loj loj twb yog tias dua no yog kuv tij na, kuv tij kuv tus tij laug na. Tos YouTube, ok. Nws kuj pib nws twb yuav loj lawm thiab, tawm li ob xyoo peb xyoo ntxiv thiab nws kuj yuav tiav hlua thiab na. Ces lawv lub tsev me no xwb os, ces kuj tsom nej rau nej saib nej tau pom na, nej kuj xav cas thiab. Khoom ntau tsav ntau yam na. No na. Ces muaj tsev muaj tais ub no ntau tsav ntau yam na, ces kuj tsom rau nej tau ev xi tau pom tau paub thiab. Ces saum no kuj yog ib co npe yog kuv yawm tij laug ua na. Kuv yawm tij laug ua yom, ua coj mus cuab ntses rau cov me nyuam tau noj na, thaum caij ntuj nag no yom. Ces kuj tso txhua yam rau nej saib. Tom nej yog qhov chaw pw os, tsaus tsaus ntuj saum nej pom, vim tias nkawd tsis tawm teb na, ces nkawd kuj yuav tau lub twj ywm no yog neb yuav los, ces nkawd kuj yuav tau lub twj ywm no thiab, tso khoom na. No yog tiag tiag mas tus me ntxhais ntawd nkaus su cas ne, tiag tiag mas lub npe nkaus tsis tshua nco qab lawm, lub npe lawv hu tias hu Ntxeb no mas lub npe lawv hu Phib Xej, hu tas haj na. Ntawd nws lub tub iav uas loj kawg nkaus lawv phib cuam lawm ntawd xwb. Cov tsaus ntuj ntshe tsis pom, tag kis sawv ntxov tej kuv hnub twg kuv khoom mas tub tsam ib lwm rau nej saib na. Ces tso tais diav ces tu hauv dej, ua mov fais, ua zaub ua fais, tsau dej haus. Ces no ces yog ib co tais diav tsau khoom noj mov thaum yuav noj tag muab tsau. Ces nkaus no nkaus tsis muaj qhov cub tsaus taws na, qhov cub ua fais xwb. Ces kuj tsom me rau nej saib ces kuj rov qab mus tim tsev, tim vaj tim tsev na. Kuv nej tau paub tias nws zoo li cas li cas na. Ces kuj tsom no xwb, sawv ntxov mas thiaj pom tseeb, tab sis tsaus ntuj no tsis pom tseeb, nws kuj txhais cas thiab. Muaj ntsis haus npias qaug me ntsis thiab. Ces qhia rau nej paub. No lub tsev me me no xwb os, ua tau ib chaw pw rau cov me nyuam thiab leej txiv leej niam pw na, los nej pab pab hlub thiab. No yog kuv yawm thiab kuv tais thiab kuv nrog laug lawm peb nyob sib ze, nyob sib ze li, seb ntsoov tim no thiab seb ntsoov tim tim no no, nyob sib ze xwb. Lub tsev lub no kiag, hais lus nchav thiab hais lus me los kuj xav cas thiab. Ces kuj saib kuv qaug npias kuv zoo cas na. Thaum kuv qaug npias kuv nraim ncauj muab yaim ces muaj ntsis dawb tsawv ne yom. Los txawm kuv qhia los kuj xav cas thiab, kuv kuj mus tsom peb tsev neeg noj mov ib lwm ntxiv thiab na. Ces mus lawm. Ces thaum kuv twb thim los kiag ntawm txog lawm tsuj vas ces kuv yawm tij laug mas, yawm tij laug hlob mam li los txog kiag na, lub tsheb cas mam li txog kiag ces kuv twb los txog tim peb tsev kiag no thiab. Los kuv tij laug, kuv tij laug hlob xav cas thiab, ces kuv tseem tsis pom koj los lwm zaum tsom pom koj na. Ces kuj mus tsom yawm tij laug, kuv cov aib thiab kuv phob noj mov na. Tseem mus tsom ib zeb ti ti ib lwm na. Tej no kuj zaub tsuag, no yog mov nplej tshiab, tej no zaub kib, Vaj Foom ntsav. No yog npua haub, kua txob tuav. Peb noj li no xwb na, yeej qab kawg nkaus li. Ces kuj tsom rau nej saib, kuv phob yog tus zaum sab tom no na, ho yawm tij laug zaum rau sab tom no, ho kuv me yog zaum tus sab tim no. Qhia tag qhia rau nej kuj txhais xaiv cas thiab. Ntawd na ces kuj muaj yawg Xiauj hu tuaj kuv thiab ces peb mam sib ntsib rau tag kis na yom.